guys, nahata sa bukid karon guys. Padulong ta sa kuan. Munaog ta sa ubos kay mo simba kay Sabado man ron. Simba ta. Gikan og bukid. Mulugsong og magbaklay og isa ka oras ngadto sa simbahan. Baklayo ng isa ka oras para mo kasimba lang. Yan na ang mga katauhan sa Ginoo guys. Nga kaigsunan. Bisa nata sa layo sa bukid. Simba gihapon. Dili hadlang or dili rason ang naa sa layo o nasa bukid. Bukid Mulugsong lang ta para makasimba lang. Para pagdaig sa atong buhi nga